Къе 2021 лагьай йисан 30 лагьай апрелдиз Чуьхверхуьруьн школадин волонтёрар Гуьлпери дидедиз мугьманвилиз атанва. Гуьлпери диде дяведин вахтара гзаф зегьмет чӀугунвай инсанрикай сад я. Ада дяведин къизгъин женгер кьиле физвай вахтунда далу пата окопар акъашиз, рекьер туькӀуьриз, дишегьлийрин са дестедихъ галаз зегьметар чӀугунай. Гуьлпери диде им дяве алатай йисарилай инихъди гьакӀани зегьмет чӀугунвай дишегьли я. ЧӀехи хизан, гзаф аялар авай диде гьакӀни кӀвале, гьакӀни чуьлда зегьметар чӀугваз авай. Гьуьрметлу Гуьлпери диде, квез алукьзавай Гъалибвилин сувар мубарак ийиз къе школадин аялар атанва. Квез алукьзавай сувар мубаракрай. Квехъ чандин сагъвилер хьурай. Квез яргъи уьмуьрар, сагъвилер хьун чна Аллагьдивай тӀалабзава. Ви рикӀиз регьят хьуй. Куь хтулриз, куь веледриз дяве лугьудай гафунин ван гьич тахьурай. Чун ислягь девирда яшамиш хьурай, я Аллагь. Сагъ-саламат хьуй чун. Гьикьван кӀвалахуртӀани, валлагь, чан бала, рагьметлу адаз, Насруллагьаз, валлагь, къунши лугьудай, вахтунда инсандиз акур туш лугьудай, икӀ я. Гьикьван кӀвалахуртӀани, я галат хьанвайди туш, я мугьур хьанвайди туш лугьудай, я лугьуни жеди. Гьикьван кӀвалахуртӀани, хвешила рекьидай тир зун. КӀвалахни галатдай тушир. Гила ахпа инал, инал къакъаз заз мас аваз, заз мас агакь хьана. Аялри са суални гуз кӀанзава ахьтин квез. Це кван тахминан са суал Гуьлпери дидедиз. Я Гуьлпери диде, куь яру бине гьинай я? Зи яру бине Урсунай я чун. Кьурагь районда. Кьурагь районда. Заз буба авай тир, чан бала, Рамазандин тӀвар. Ичиниз, накьаз, чан хва, хпи къуз, гьиниз хьайитӀани кагъаз фадай, мехъерал ша лугьуз. Я хвадай тушир, я чӀугвадай тушир. Я бажана худа, са хьайитӀа диде. Я Рамазан, вуна бе вуч я, я бажана худа, кӀелесан гуьлел гъвашда лугьуда, рагьмет ийида. Валлагь, чан. Чухсагъул, чан сагърай. Инал са суал мад гуз кӀанзава, вун инжикли тахьайтӀа чи аялриз. Гуьлпери диде, дяве куьтягь хьайила квез гьихьтин четинвилер акуна? Дяве сари чаз гьихьтин акуна, я чан йифиз ксурдачир, я заз жедачир, кӀицӀай бала кӀвалах гъиле, кӀвалах ийидай, ханаварал алудай, куьчедал вацӀал йифер хъфидай. Гьахьтинди кӀицӀай бала чаз сари гьахьтин акур тушир, чан хва. КӀвале я газ хьанач, исятда авайди хьиз, я гьаятда яд хьанач. Гьа четинвилер вири кунвайди квез. Яд куьне атӀа вацӀай гъизвай тир. Кьулаваз. Квез чан сагъвал гурай. РикӀиз регьят хьуй баларикай. Амин, я Аллагь, амин, я Аллагь, амин, я Аллагь. Мад рикӀик квай ихтилат ийиз кӀанзавай гаф квез, ина атай аялриз вуч лугьуз кӀанзава квез мад? Куьн исятда хъсан яшамиш жезва, ни чими кӀвале ава. Аялар гелкъвезва квехъ, къвез, михьивилер ийизва, язва. Сабур, сабур читанвайди. Сабур лугьузва инал. Килиг, накьимир гьа. Килиг, вахъ чивал гумир. Гьабуру чан сагърай, вахъ гелкъвезвай, рикӀиз регьят хьуй гьабуру чпини. Квез генани алукьзавай суварар мубаракрай, сагъвал хьурай, Аллагь.